izinto ezintle azicingayo ngesizwe asikhokeleyo kunye nabantu abakhokeleyo balapha eMalahleni kunye nabantu bale nqila ebeyikhokele, kodwa izinto ebezithethe zenza bezisokha uluntu lonke laseMalahleni nakwinqila angazikhokelanga. Xa sithetha ke ngezophuhliso, besiyazi ukuba ukhona umhlekazi kwezantlanganiso zithetha ngophuhliso, ubukhona uTata uMadiba ebeza neengcebiso ezibalulekileyo ezokhayo ezinika umkhombandlela njengenkokheli yemveli, futhi ke bengakhethi icala. Yasibona ke esi sakhono njengoba bendisiva ukufundwa ubomi bakhe ebefanele ukuba abe lolutsho ebelulo ngendlela ebesicebisa ngalo. Ngexesha ke singena kweli bhunga lalapha eMalahleni, kuba ithebi yethu intsha ndiyakhumbula bekuvotwa ngomhla wokuqala kaNovemba kwaze sabekwa ngomhla wama-22 kuNovemba. Ebephaya uTata uNkosi uNgangomhlaba futhi engayanga yokuxhasa abone xa sifunga, kodwa ebekhona wasinika amazwi obulumko.